Chailangso pen Thengkarpu kacheleng atovar ke nonpu anta hako atengsi dobomlang. Hanjanglangso along Assam Sahitya Sabha Hanjanglangso aro ahem kekim patangtesi biham. Hamren pen Rongchek kacheleng atovar kaheno kilit thuparpik ajok rat kacheleng kesung. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. KAAC along ASDC ningkan 15, Congress sorkar ningkan 15 lapen non kedobom Parivartan mate BJP asorkar kachari sitame ningkan 3 plengtanglo. Lasonsi KAAC along kachari asorkar chelarbomsi vangbomlo. Bonta Chailangso pen Thengkarpu kacheleng atovar abangke nonpu anta chelardo thekthesi inghan atovarsi dobomlang. Ahok, rat chari asong do-an atum sitame mei meeting lapen vote kereng amei paduponlote KAAC along netum asong kacharipon ahut ke kachingthur asai amo keklem tekang penang an dolo pusi amena asong aphan apong ut chibut tekangkang. Bonta bangso atovar ketheklong pen kedamtang asorkar lapen non kedobom asorkar atum ko-ansi rat aphan sai keklempi lapen keklem. Abarim KAAC Deputy Chairman Karlitang Janardhan Pathak pen Karlitang Junaram Gogoi atum chikimo amen pen Hanjanglangso along Assam Sahitya Sabha Hanjanglangso aro ahem kekim patangtesi nonpu anta parjapham. Isi akhei angthek ke lammet lamchong lapen pindeng sumpot henlo. Assamese akhei ta amethang alam aki lapen pindeng sumpot do. Laso ajoinesi Assam Sahitya Sabha tame sengpon nangkoklo. Assam Sahitya Sabha pulote chinghonpik lapen ardi chipiponpik. Bonta Bokajan LA angkang Hanjanglangso along abarim KAAC Deputy Chairman Karlitang Janardhan Pathak pen Karlitang Junaram Gogoi atum chikimo amen pen kekimpon Assam Sahitya Sabha Hanjanglangso aro ahem kekim nonpu anta patangponpedetlo. Bangso ahem lake kedamtang 2016 aningkan ahutsi KAAC PNRD asaikam pen dengponlo. Lapen tangka setame lakh 20 panongponsi ahem kekim kerang pangchengponlo. Bonta pining an ningkan 5 plengdet aphi ta laso ahem patangtedetlo. Lasi haladak kedo lammet kachinghon arat atum bangso ahem kekim puthot selamponthu pameka pen patangpon serak nangpo pusi kachiningri padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ington-ik sinang. Humri dam-ik tha, humri dam-ik tha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape ari, osomar ape ari, Karbi apindeng, pe seleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape ari kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-ik tha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arju-ik lonang. Socheng MAC constituency kaparlo ongdung ahavar arat kacheleng atovar kemesen kavedet ajok rat det kacheleng penang an akesung dokoklo. Lasonsi Hamren pen Rongchek kacheleng atovar akele kaheno kilitpik gari kethe kedamji aphan ta kamatha nang dokok anpinlo. Tovar abang Bokajan Division Irrigation mate lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Kuligaon along kedo irrigation head work alangteng kahingno-et ajok rat atum thangta ale longponpedetlo. Along ta thengpi thengbeng. Tangte pini arap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni keme.